Jerál Xanana Gusmão hateten, governu kontinua suspende atividade grupu arte marsiais no rituais to'o loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Sesta ne'e. Deside atu prorroga to'o 31 de dezembro tinan ida-ne'e, suspende treinus, prátikas, hodi labele provoka fila fali tan ba Prezidente, mas apresia tebes dia 20 de maio, buat ida la akontese, Iwan Fals mai mós buat ida la akontese, entaun sente katak loron hirak ne'e, joven sira, joven sira la'o ba mai i la akontese buat ida. Iha enkontru ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o apresia ba povu Timor-Leste, tanba bele kria situasaun ne'ebé hakmatek iha komemorasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 24, ne'ebé selebra iha loron 20 fulan Maiu. Foin lalais, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona projetu rezolusaun governu nian, ne'ebé hanaruk to'o loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e, períodu vijénsia suspensaun ba ensinu aprendizajen no prátika arte marsiál, no mós enserramentu temporáriu ba fatin no instalasaun hotu-hotu ne'ebé utiliza ba ensinu aprendizajen no prátika arte marsiál. Desizaun ne'e kontinua rezolusaun governu númeru 45 barra tinan 2023, iha loron 10 fulan Novembru, ne'ebé prolonga ona tuir malu liuhusi rezolusaun númeru 17 barra tinan 2024, iha loron 24 fulan Abríl, númeru 60 barra tinan 2024, iha loron 7 fulan Novembru, númeru 22 barra tinan 2025, loron 7 fulan Abríl, no númeru 77 barra tinan 2025, loron 17 fulan Dezembru. Presupostu sira ne'ebé justifika suspensaun ne'e vigora nafatin, liuliu nesesidade atu hametin dame sosiál ne'ebé hetan ona dezde fulan Novembru tinan 2023, no atu garante katak prátika arte marsiál sei bele halo de'it iha kontestu desportivu, hodi konstrui ba formasaun sívika no umanista ba joven sira. Emerenciana Pinto, STL News.